Et nüüd on karjatamispoos. Thank you.
Eda, mis sa leidsid seal? Mis sul on suus? Mis seal on? Njam, njam, njam. Mis see on kont? Kas see on sinu kontikene? On, jah. Kõiku põneb. Aiku põneb kont. Ei taha kellegi anda. Oksid eestaras. Kõitru. Seda, mis sa teed? Matad maha selle. Juki, see ei ole sinu kont. Juki, tule! Vaata, kui seda jooksus saab! Ai, see lõpus! Ai, kui lõpus! Eda! Tule, jooks! Juhu! Eda! Edu! Kus Eda kadus? Eda läks kondi juurde. Eda, tšau! Kõpikar! Eda. Pist.